Terus produk ini tuh ada dua cara pemakaiannya. Yang pertama itu caranya seperti obat gosok pada umumnya ya, dibuka, jatuh katanya ya. Tapi selama ini aku belum pernah praktekkan dan Halo, jumpa lagi di channel aku, Dev Glow Channel. Kali ini aku ingin membagi sebuah referensi ya. Jadi sebelumnya kan aku udah pernah buat video tentang Transfulmin, si salepnya baby, dan ini banyak juga yang DM ke aku katanya kalau pakai salep itu tuh susah dicarinya. Ada juga yang bilang harganya terlalu mahal kak gitu ya. Ini tuh kayak semacam apa ya, option kedua buat yang mau pakai ini gitu. Dan ini tuh sama sebenarnya obat gosok, obat luar yang bisa meredakan gejala-gejala pilek, batuk, dan flu pada si kecil. Cuman bedanya ini tuh nggak boleh dipakein ke bayi. Ini tuh hanya boleh dipakein untuk anak di atas 2 tahun kayak gitu. Namanya ini adalah Favorap. Ini bentuknya kayak gini, warnanya biru, terus ininya hijau. Nah ini tuh dari Vicks, tahu kan Vicks ya? Vicks itu terkenal sama obat batuknya yang formula 44 kayak ini. Nah di sini dia tuh udah dikasih tagline gitu, warnanya merah. Aku bacain aja, obat gosok untuk meringankan gejala pilek dan batuk karena flu, kayak gitu tagline-nya dia. Nah sebenarnya ini tuh ada kardusnya ya, tapi aku lupa aku nyimpennya di mana dan aku udah cari nggak ketemu, maaf banget ya. Terus di sini, tapi di sini untuk indikasi dan lain sebagainya juga udah ditulis di sini sebenarnya. Jadi walaupun kardusnya udah hilang kayak aku gini, juga masih ketolong dengan adanya ini ya. Terus di sini dia tuh katanya obat gosok untuk meringankan gejala pilek dan batuk karena flu pada penderita umur 2 tahun ke atas, seperti yang tadi aku bilang. Nah katanya dia itu cara penggunaannya, gunakan segera setiap kali diperlukan pada gejala pertama batuk dan pilek. Jadi di sini dia tuh bilangnya kalau misalnya udah ngerasa ada gejala-gejala mau mengarah ke flu, segera dipakein produk ini kayak gitu loh. Terus produk ini tuh ada dua cara pemakaiannya. Yang pertama itu caranya seperti obat gosok pada umumnya ya, dibuka, jatuh, dibuka, terus ini tuh dioles gitu, diambil sedikit terus dioles ke bagian yang memang butuh ini ya. Tapi biasanya kebanyakan obat gosok yang kayak gini tuh diolesnya tuh di dada, leher di sini nih, sama sini, sama di punggung kayak gitu aja. Terus yang keduanya caranya gimana Kak Dev? Caranya itu benar-benar siapin kayak gelas yang berisi air panas ya, tapi bukan air mendidih ya, air panas atau air hangat boleh. Terus benar-benar ambil produknya itu 2 sendok teh ya, benar-benar masukin juga ke situ, terus benar-benar aduk. Nah uapnya itu diuapin ke si kecil kayak gitu. Nah ini tuh biasanya juga boleh kok dikasihin ke kayak anak yang kecil atau mungkin bayi juga boleh mungkin ya. Tapi aku selama ini belum pernah coba ke bayi karena aku pakai produk ini tuh juga karena terpaksa, karena Transfulmin yang aku cari buat anak aku itu habis gitu loh di apotek. Jadi aku sama mbaknya dikasih option ini dan ternyata ada pengaruhnya juga walaupun nggak secepat Transfulmin yang biasanya aku pakai kayak gitu. Nah terus di sini itu katanya dia juga bisa mengobatin pegal-pegal. Pegal-pegal yang di sini itu yang dimaksud adalah kayak misalnya pada orang dewasa ya, ini lebihnya. Karena ini tuh sebenarnya bentuknya itu kayak rimason sih, tuh. Dia teksturnya dan bentuknya itu kayak rimason gitu. Ya. Baunya juga kayak rimason, mirip banget. Teksturnya kayak gini. Nggak berani banyak-banyak guys, soalnya panas. Dia ada kayak lengket gitu, tapi tuh
nggak yang lengket banget sih, cuman dikit aja tapi lengket. Tuh, ini udah panas. Oke. Nah, kalau untuk pegal-pegal gimana? Tinggal dioles saja ya. Setelah agak beberapa saat gitu, dikasihin handuk yang udah dicelupin ke air hangat, terus bunda-bunda tempelin ke area yang pegal tadi yang udah dioles tadi kayak gitu. Kemudian di sini tuh ada peringatannya ya. Maksudnya peringatan itu gimana sih Kak? Peringatan itu kayak ada kode kerasnya. Jadi kita tuh nggak boleh melakukan itu pada produk ini. Nggak boleh apa? Nggak bolehnya tuh nggak boleh mencampurkan produk ini pada air yang mendidih. Kayak gitu nggak boleh. Kenapa aku juga nggak tahu. Tapi katanya di sini kalau misalnya dipanaskannya di air yang mendidih yang di atas kompor kayak gitu atau di atas microwave itu bisa menimbulkan kayak percikan panas dan bisa dapat menyebabkan luka bakar di area yang terkena kayak gitu. Misalnya kena tangan ya berarti nanti bisa timbul luka bakar di situ. Jadi mungkin ini bisa menyebabkan kayak semacam reaksi gitu ya, reaksi kimia gitu yang bisa bikin produk ini tuh kayak minyak gitu nggak sih, minyak kayak kita goreng ikan gitu loh, kita goreng ikan terus dar gitu ya, gitu nggak sih? Ya kayak gitulah kurang lebihnya ya. Jadi hati-hati kalau misalnya mau yang kayak tadi lebih amannya, saran aku ya pakai aja air hangat. Tuh. Untuk khasiatnya gimana Kak? Untuk khasiatnya di anak aku dan di aku sendiri biasanya kalau lagi flu juga aku masih sering pakai ini. Jadi lihat tuh, ini udah berkurang banyak banget, padahal ini masih baru beli juga karena emang musimnya sekarang tuh lagi musimnya batuk pilek gitu ya. Jadi ini agak bermanfaat juga, banyak kepakainya kayak gitu loh. Di aku dan di anak aku, terutama keluarga aku yang pakai itu kurang lebihnya 3 hari setelah pemakaian langsung ada kayak indikasi membaik kayak gitu. Jadi silakan dicoba kalau memang ada indikasi-indikasi batuk pilek atau pegal-pegal juga bisa. Oke, itu tadi sekian video dari aku, semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, komen, subscribe dan juga di share. Semua pertanyaan dan juga kritik saran sangat diperlukan. Jadi aku mohon kalau memang ada masukan-masukan untuk kedepannya bisa ditulis di kolom komentar ya. See you, bye.